Pamiarsa, Bank Perkreditan Rakyat BPR kaptiang nenten wantah ngutamayang pikolih kemanten, nanging BPR taler kaptiang sida ngicenin panguruhan majeng para nasabah. Wakil DPK Perbarindo Gianyar Putu Yudeta mamaosang, pikolih sajeroning ngicenin panguruhan puniki mangda BPR sida nyaga rasa percaya krama miwah pelaku usaha mikro kecil dan menengah sane pinaka nasabah BPR. Tios punika BPR taler kapatutang antuk nglaksanayang tata kelola keuangan sane becik. Malarapan pamargin pengelolaan keuangan sane becik inucap, BPR majanten sida mamargi tur nglintangin pikobet ring tengahing pandemi COVID-19. Danin latarang yadiastun kantun masan pandemi sakadi mangkin, BPR tetep mausaha antuk nincapang rasa percaya majeng krama. Majalaran antuk rajeg ngicenin panguruhan miwah gatra indik kawentenan BPR. BPR kapatutang percaya tur nenten sangsaya majeng para deposan yening BPR lembaga sane pinih aman antuk nyimpen dana. Dana sane kagenahang ring BPR ngamolihang bunga anutin saking suku bunga. Bisnis Bali nguningayang.